Maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u, Imelda Fátima, daudaun ne'e ha'u iha área kapitál Dili, hodi halo observasaun ba atributu partidu polítiku ne'ebé monta iha fatin-fatin, hanesan bandeira partidu polítiku no emblema sira seluk tan. Ita hatene katak atividade kampaña eleitorál partidu polítiku sira ba eleisaun parlamentár remata ona horisehik. No tuir loloos ohin loron hasai no hatún bandeira partidu polítiku sira-ne'e iha fatin públiku sira, maibé realidade atributu sira-ne'e balun sei kontinua harii iha fatin-fatin. Tuirmai akompaña reportajen kompletu. Tuir lei dehan, depois de eleisaun semana ida, ita hamutuk ho partidu polítiku sira, ho sira hotu katak sira tenke hasai sira-nia panfletu, sira-nia kartás, sira taka hela ba, inklui mós bandeira. Tanba agora seidauk. Maibé ita haree ona katak hamutuk ho seguransa, hamutuk ho OCL, haree ona observa. Karik bandeira sira besik liu sentru votasaun, ita obrigatóriu tenke hasai i informa ba partidu sira, tanba atu nune'e para labele uza, influensia ema nia votu, katak hakarak votu ne'e rasionál, ema bá, nia bá hodi ninia hanoin, hakarak hili ida ne'ebé, tuir kampaña ne'ebé iha, debate ne'ebé ita halo, atu nune'e para hili ho rasionál i responsabilidade. Para 5 anos ne'e labele sente dehan ida-ne'e obrigatóriu. Ba ida-ne'e hanesan nia fó votu maibé obriga de'it, ida-ne'e mak ita tenke haree hela para sira bele asegura sira-nia votu. Iha lei dehan kuandu sira la hasai, CNE hamutuk ho polísia, hamutuk mós ho seguransa sira, ita hasai, maibé sira-nia subsídiu ne'ebé mai, ita ko'a. Katak, ita ko'a subvensaun. Sin, lae, sira-nia osan ba kampaña ne'e, katak 4 dólar, lei sei iha. Tanba ne'e mak se la kumpre lei, ita tenke hola medida. Se ita halo demikian, uluk eleisaun. Ba sira-nia, hanesan panfletu sira ne'ebé iha, ita haree ba, se balu ne'ebé hasai hela de'it uitoan, ita ko'a tuir uitoan, sira ne'ebé barak liu ita. Ida-ne'e mak ami-nia observasaun iha área kapitál Dili. Ha'u Imelda Fátima, no ha'u-nia belun Paula Taide hato'o reportajen. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.